Bang Jali, adaptasi naskah Sabeni Sang Jawara Tanah Abang, karya Lustantini Septiningsih. Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa oleh Krida 6, Duta Bahasa DKI Jakarta 2020. Nya, maafin Jali ya Nya, belum bisa ngebahagiain Nya. Jali mau dicoretnya dari kartu keluarga nih Nya. Jali, Jali. Kalau babe lu tahu lu jadi kuli panggul, pasti babe lu bakalan bangga, tong. Sini kakaknya, nyak lingkerin ya, nyak kasih tanda gambar hati sebagai bukti nyak bangga. Ya Allah Nya, acting aja acting. Udah kayak lagi main di TV. Emangnya Nya kagak malu apa? Gini ya Jali ya, nyak nggak ngewajibin lu jadi orang gedean. Cuma nyak mau pesen sama lu. Lu kudu jadi orang yang jujur. Kerjaan apa aja yang penting halal. Asal jangan gengsi lu. Kalau mentingin gengsi, pengangguran bakalan makin banyak. Kriminal mungkinan banyak. Iye Nya, iye. Biar gila-gila gini, Jali ngargain pesan-pesan orang tua kok. Jali juga ngargain budaya kita Nya. Menghargai budaya bagaimana, Jal? Lagi kesel, kesel benernya. Tadi di pasar ada ondel-ondel yang jadi ikon budaya kita dijadiin alat ngamennya. Budaya kan mahalnya. Masa iye cuman dihargain recehannya? Kesel jalinya. Lah, emang nyang begitu tuh, nyang mesti benerin. Nih, nyak nitip pesan sama lu ya. Lu kan pemuda nih. Lu mesti ngejage dan ngelestariin budaya kita. Kalau bukan kita ya siapa lagi? Iye Nya, iye. Udah Nya, Jali mau tidurnya. Takut telat besok ngantornya. Maksudnya ke pasarnya Nya. Jali, sini loh. Lu kan kuli panggul baru nih. Kalau dapat pesanan pertama, lu kudu kasih ke gue ya. Ngerti nggak lo? Mana bisa gitu bang? Mau baru, mau lame, namanya rezeki bang. Udah ada yang ngatur bang. Ye, nyaut aja lu. Jalan-jalan ke Pare-Pare, pulangnya mampir ke Surabaya. Anak kemarin sore, berani-beraninya lu ngelawan gua. Cakep tuh pantun. Bang Mandra miare jambang, jambangnya lebat kayak rambutan. Gue kemari cari rezeki bang, bukan nyari kerebutan. Maaf bang, ada rame-rame apa nih bang? Ada Non Salamah, putri Babe Sabeni yang cantiknya kayak Maudi. Maudi siapa ya bang? Mau dilamar Non, nyok ke KUA. Ih, kagak dah ya bang Junet. Aye bukan kayak pedagang sayur yang bisa abang rayu segampang entu. Lah, kalau bukan anak Babe Sabeni, udah gue comot congor lu. Bang, sama perempuan jangan kasar dong. Mau anak siapa juga, yang namanya perempuan, kudu kita hargain bang. Ngapa lu karena keterima? Sini lawan gua kalau berani. Lah, siapa takut bang? Udah bang. Di pasar udah rame, jangan ditambah rame gini. Salamah kemari cuma mau minta tolong anterin nih barang-barang belanjaan ke rumah Babe Sabeni. Udah, gua aja yang nganter. Bang, rejeki harus dibagi-bagi. Tadi pan Bang Junet udah dapat 2 pesenan. Sekarang biar kuli panggul yang baru ini aja yang nganterin. Siap Non, nama aye Bang Jali. Sabar ya Bang Jali, namanya kerja di pasar, efek ade corona. Jadi ya gitu deh bang. Sini. Bang Junet apa-apaan nih? Lepasin bang. Jangan harap gue lepasin. Bang, jangan ganggu dia. Bukan urusan lo, diem lo. Kalau Babe Sabeni tahu, lo bisa jadi ayam geprek bang, remuk. Jangan sembarangan lo kalau ngomong. Orang takut gua. Non, mending Non pulang dulu, biar aye yang ngadepin orang. Iya, hati-hati ya Bang Jali. Sini anak kecil. Siapa takut? Sampai darah penghabisan, gue nggak bakal nyerah. Apalagi sama orang licik dah kayak lu. Jangan banyak cincong lo. Rasain nih. Ya. Batu, gunting, kertas. Sialan gue kalah. Ngaci. Sekali lagi ya. Batu, gunting, kertas. Sialan, gantian gue yang kalah. Ayo kalau berani lawan lagi. Ya. Stop bang, stop, stop bang. Belakang lu ada monyet raksasa bang. Mana, mana? Rasain lu. Kadal bin buaya. Awas aja lu ya. Ntar gue balas ke jengkang lo. Sampai liang lahat gue ubek-ubek lo. Maaf bang, lagian muka lu kayak monyet sih. Maaf ya bang, pamit dulu. Assalamualaikum. Ya, berani-beraninya ganggu Junet Jawara di mari. Ini dia si Jali Jali. Lagunya enak, merdu sekali. Kanal Dengar. Sekali dengar, literasi tersebar.